Halli Hrekkjusvín. Og ég gott við að fötum. Ágúst, segir þú svona? Það líka pissu dúkka. Vá, hvað með ljótt hár? Ey, Þór! Nei, það er ekkert ljótt! Jóhú! Hætti að vera vondur, það er ljótt! Þú ert ljótt! Ég, ljótt! Já! Svo! Eyruðinu skrýtin! Svo! Þið eruð banana hýði! Svo! Það er svo vont fyrir hjartað að rekja. Þú mátt vera með okkur, en þú verður að segja fyrir gefðu. Fyrir gefðu, krakkar. Já, Halli, fyrir gefðu. Fyrir gefðu. Hægi.